Tere õhtust teile kõigile seal Estonia saalides. Palju õnne ja pikka iga Ida-Tallinna keskhaiglale 230. Sünnipäeva puhul. Ja mina ei ole teiega loomulikult, nagu te näete, glamuurses Estonias, vaid hulgur ringi siin haigla koridorides. Aga vaata, mis siin seespool on. Tere! Miks mitte avada uks ja vaadata, mis toimub siin haigla uste taga? Vabandage, loormees, mul on väga tähtis pöördumine praegu käsin. Oodake mõni minut. Kui pöördumine, siis pöördumine. Head inimesed, kallid koostööpartnerid, külalised, kolleegid. Me oleme täna kogunenud siia selleks, et tähistada üht väga unikaalset sündmust. 230 aastat tagasi tolleaegse härjapea jõe ääres alustas tegevust terviseasutus, mis hakkas osutama oma teenust Tallinna linna elanikele. Jõgi on kadunud, aga samas kohas teenus läheb edasi. Me oleme elanud üle erinevaid riigikordi, me oleme elanud üle revolutsioone, sõdasid, kuid alati me oleme teinud sellist tööd, et on võimalik olnud sellest ise uhkust tunda ning ka need, kes siia on pöördunud, on meid usaldanud. Au, kiitus ja tänusõnad kõikidele nendele, kes on seni töötanud siin, kes on olnud meie eelkäijad ja ka paljud veteranid, kes on täna siia saali kogunenud. Aitäh teile! Tänu teile me oleme täna need, kes me oleme väärikad, enesekindlad, mõnes mõttes uhked, aga me alati tahame teha seda, mis on võimalik oma töös teha parimat tööd, et ka edaspidi minna edasi, olla Eesti üks tipphaigla, olla selline, kus inimene oma töötaja tahab tööd teha, patsient tahab siia tulla ja meie koostööpartneritele seda, et teeme koos asju, teeme asju selliselt, et mõlemad pooled tunnevad rõõmu, siis on võimalik ka edaspidiselt normaalselt olla Euroopa tasemel haigla. Head pidutuju teile kõigile!